þetta er 12 volt, svona 12 volt, strömmurinn 0,1 ampere og hér er voltmælirinn. Við skulum setja hérna mæli víra bara í hann. Hérna skulum við setja rauðan, sem við setjum pluslutan. Þetta er rauður vír og gulur vír. Svona. Nú ætlum við að mæla hérna milli base emitter og svo strauminn og spennuna hér og spennuna á kollakolli. Við byrjum að fá spennuna hérna á milli base og emitter. Þá tengjum við hann er bara volt DC hérna mælirinn og hér eru bara 2 mæliprópar og stingum hérna í, við erum bara hérna framanverðu, hérna milli base og emitters, svona, og hérna mælum við og það er 0,60 volt hérna. Hér eru 0,6 volt, svona. Við segjum að þetta ljós hér sé cirka 30%, þetta er hérna ljós. Og næst er að mæla strauminn, þá verðum við að tengja þennan mæli hérna og breytum honum í straummæli, förum próbin hingað yfir í milliamperinn eða amperinn og snúum hérna milliamper og nú þurfum við að rjúfa rásina. Hér er base, hérna eins og vír hér er base straumurinn hér úr miðjunni, tökum hann í sundur og hleypum þeim straum inn í mælinn og tilbaka aftur og hingað inn í svona og þá kemur við saman ljós að peruna á áðan og nú lesum við hérna á strauminn hérna 1,3 milliampere, sjá MA hérna 1,3 milliampere, ok? Þannig að straumurinn hér er 1,3 milliampere við þessa spennu hérna með 0,6 volt á milli base og emitter og nú förum við aftur að mæla spennu, færum mælinn svona og tökum hann úr sambandi hérna þessi við fer bara aftur hér í miðjusleikjuna svona og nú þurfum við að fara að mæla við spennu hvaða spenna milli kollektor og emitter og það er bara hér miðjupinninn, kollektor í emitter við lesum beint að mælum hérna 7,4 volt hérna hér eru 7,4 volt og hvað spennan við peruna og mælum bara beint á peruna bara yfir þessar 2 skrúfur hér hvaða spenna milli þessar skrúa hérna 4,8 volt hér 4,8 volt og hver er straumurinn hérna 0,11 ampere eða 110 milliampere 110 milliampere svona þá erum við búin að hérna að mæla þarna og nú til að skoða þessar niðurstöður það eru hér